Hola amigos, en este video vamos a hacer slime súper fácil. Lo único que necesitamos es este Ariel concentrado, puede ser cualquier Ariel, pegamento, puede ser cristalino o blanco, y si le quieren echar crema para afeitar es por ustedes, y algo para hacer el slime. Lo primero que vamos a hacer es echar el pegamento en el bol o lo que ustedes tengan. Luego echar muy poquito detergente. Y echar un poquito más de detergente. Ahí está. Lo que vamos a hacer ahora es revolver. Como ven, ahí está saliendo el slime, súper fácil. Ahí está el slime. Súper fácil, amigos. Ahí está. Al principio es un poco pegajoso, pero ya cuando lo vayan moviendo, ya no se va a hacer pegajoso. Y hasta aquí el video de hoy, amigos. Gracias, suscríbanse y denle like.